Nyob zoo nawb, ntawm no yog ib lub vaj tsawb, tab sis mas ntev ntev los lawm, faj faj kawg nkaus li na. Cov niag ntau ntau no xyov yog lub npe hu cas, zoo li qhauv thiab. Kho siab zim xwb na, tej no tshav ntuj kub kub. Ntawm no na yog tsob maj naus los xyov yog maj phum tsis paub. Nyob puag tim tej roob tias yog roob thum na. Thaij cov qos ntoo no nej saib na, cov no yog qos ntoo na, loj tiag tiag na. Kuv thaij nyob rau hauv lub koob thaij los yog hauv video no mas zoo li no xwb, tab sis mas yog pom tiag tiag mas loj tiag tiag na. Tej tug kav qos ntoo no mas loj tiag tiag, tab sis ntxim li tias no tej qhov av tawv tawv los yog tias zoo li no ntxim yuav ntug heev na. Tab sis zoo li nas noj noj, saib saib, ntug ib qho nyob no na, yav qos nyob no kiag na. Ntxim loj heev, cas muaj ib lub khaub kawm nyob no thiab. Thaij no nej saib na, no yog vaj tsawb thiab, yog hav qos ntoo. No yog lawv lub qub cooj qaib, lub tom ntej no yog lub qub nkuaj nyuj na. Ib lub qub nkuaj nyuj nyob rau no thiab na, ho puag pem no yog lawv lub tsev, lawv lub tsev na. Mus rau nej mus saib yav puag nram seb nws muaj dab tsi na. No yog lawv tej qub pas ntses, lawv tej qub vaj xwb. Ua cas muaj lub txiv qos me nyuj poob no ne. Coj nej mus saib na, seb lawv lub qub vaj no muaj dab tsi dab tsi na, muaj pas ntses, muaj tsawb, muaj maj naus thiab muaj cov niag qos ntoo loj loj es kuv hais tias ntug ntug ntawd na. Ub, tej no fab fab lawm ntshe tsis tau luag mus sab tod na. Cov ntsuab ntsuab ntawm no yog maj naus na. Ntawm no yog lawv ib lub qub cooj qaib, tab sis ntev los na, fab tiag tiag na. Cas muaj ib co txiv pos txawv txawv no ne, tsis tau paub dua na, cov txiv pos zoo li lub no, xyov yog txiv dab tsi lawm. Ua cas tuaj tuaj plaub zoo zoo nkauj zoo li qhov nej pom no na. Tej no mas kho siab zim xwb na, hav xyoob na. Cov xyoob no zoo nkaus xyoob tuam tswm los xyov xyoob dab tsi na, tab sis thaum nws tuaj ntsuag noj tau thiab na. Hauv no yog kwj ha na. Cua tuaj ntxias zias, cua tuaj ntxias xwb na. Cas tseem muaj ib daim ntaub dub dub nyob hauv txaus ntshai luaj thiab. Ntshe cov ntaub dub dub no ntshe tej zaum yog lawv thaiv dab tsi na. Cov pos no loj thiab ntsuab xiab zoo nkauj xwb na. Ab, lawv lub pas ntses nyob qhov twg ne? Lawv lub pas ntses ntshe yog lub es muaj tsob xyoob tod los sis yog twg na, muaj, ntawm no muaj cov xyoob loj zoo nkauj li no thiab. Lub hav zoov no mas kuj daum quaj kho siab zim xwb na. Ob tsob pem no yog maj muab na, maj txiv nkhaus taw na, hais lus Hmoob tias txiv nkhaus taw. Cov puag pem no yog txiv nkhaus taw thiab. Ob tsob ntsuab ntsuab pem yog txiv dab tsi na. Tsob qhuav qhuav saum no yog xyoob. Puag pem tej no lawv kuj cog txiv hmab txiv ntoo thiab cog xyoob ntau ntau xwb na. Ntshe lawv lub pas ntses xyov yog lub no los yog lub twg na. Tsis paub li na, vim tias ntev ntev los thiab nro nro xwb. Mus txog tej qub liaj qub teb tej qub pas ntses zoo li no mas kho siab tiag tiag. Puag pem tej hav zoov loj loj pem no mas puag daum quaj dab laug quaj zom zaws xwb na. Tsob no yog maj muab txiv nkhaus taw na. Ho Ob tsob ntsuab ntsuab no xyov yog dab tsi na. Kuv na tuaj ncig ua si nyob rau ntawm lawv lub qub pas ntses thiab lub qub tej niag yug nyuj no na, lawv lub pas ntses ntshe yog lub no pob. Kuv yuav rov qab mus puag saum lawv lub tsev nyob uas yog lawv lub tsev lawv tu, thaum ub lawv tu nyuj thiab lawv tu nyuj qaib nyuj npua na. Tshav kub kub li na, tom qub qab dawb dawb xwb na. Ntawm no yog lawv lub qub tsev, tsev tseem tshiab, tsev tseem tshiab sav, tsis tau qub heev. Tab sis lawv xauv zoo zoo. Txiaj daim nees, sib hlub tshaj plaws. Lub tsev no lawv yeej tsis nyob ntev ntev los tab sis lawv xauv qhov rooj zoo na. Tab sis tub sab mas keej tiag tiag. Lawv muab lub qhov rooj dawj tag, tab sis tus pem no nws tseem npav tias khawb av nkag hauv xwb zoo tshaj.